Ay, yo di que haciendo un vlog, o yo no sé qué es lo que yo estoy haciendo aquí, pero esto va para YouTube, yo creo. Ahí está como choco. Espérense, me estoy poniendo un set que estaba en cuera en la cama. Yo estoy sola en mi casa y yo tengo hambre y que yo quiero hacer frito con salami, pero adivinen qué, yo no sé pelar los plátanos. ¿Qué hemos hecho mal? ¿Qué hemos hecho mal? Sí, yo no sé pelar los plátanos y ya está bueno, tenemos que aprender. El problema es, yo lo he hecho, señores, pero cuando no es que me voy a llevar un dedo, es que le llevo la mitad del plátano y ya eso no está. En pleno 2021 yo no sé pelar un plátano. Si ustedes no saben pelar, coño, yo me estoy confundiendo, pila. Si ustedes no saben pelar plátano, van a aprender conmigo. Y yo acabo de buscar un video en YouTube, está chueco esta vaina, de cómo pelar plátano y me salió una técnica ahí bien bacana, entonces la vamos a probar a ver si es verdad que funciona y si no, intentando se aprende, así que vamos para la cocina. Yo nunca había hecho un vlog y aquí en de criscaje y todo, déjame darle un, ¿cómo se dice? ¿Qué sé yo? Mi outfit, es que no es un outfit que yo tengo puesto, yo así como yo estoy en mi casa, en short, calizo y esta vaina, realmente yo estaba en cuera. Pero, ok. Bienvenidos a mi cocina, se va a caer el celular. Bueno, mi cocina no, la de mi mamá. Yo no le voy a mostrar mucho porque aquí no se ha fregado y después mami se pone brava porque yo estoy enseñando los regalos en internet. Déjenme abrir una ventana porque me siento como oscura. Ah, pero yo tengo el aro de luz. Qué bruta. Coño, qué lindo. Déjenme buscar los plátanos. Estoy buscando el cuchillo. Aquí está. Señores, aquí tengo el plátano. Yo vi en el video que yo vi, yo tenía que mocharle la cabecita al plátano por aquí y por aquí. Entonces, ay Dios, señores, estamos ready. Entonces, ahora vamos a probar la técnica, a ver si es verdad que funciona. Déjame buscar un plato. Déjame meter plátano. Ay Dios, yo me estoy pegando ese plátano y eso está, señor, y eso tiene mancha. Y se está cayendo. 50 segundos. Así que vamos a esperar que esa cosa esté. A ver si es verdad. Y... ok, esta es otra nueva de la cocina porque ayer se me cayó el celular. Señora, aquí tenemos el plátano. Miren cómo está. Según la doñita, sí está bien. La doñita del video. Ahora hay que meterlo en el agua y pelarlo así. Entonces, está caliente. Quiera Dios. En otro ángulo de la cocina, aquí tengo el plátano, está caliente. Entonces, señor, déjame conectar esa vaina que ahorita prendo yo la casa. Ay, mira la mancha. Se está cayendo ese, ¿verdad? No. Yo tengo que rajarlo. Querida, está caliente. Y mientras lo voy mojando, miren, está rajado ahí. Lo voy moviendo la caja. Ay, señores, está pegando. ¡Vamos, coño, que me vengo arriba, hostia! Espérense, que ustedes lo tienen que ver y miren. Eso, problemas técnicos, pero miren. Tienen que usar la técnica del microondas, claro que sí. Ahora vamos a freírlo. Yo he cambiado este celular de posición, madre de Dios. Tengo la pollina como si fuera un niño pájaro ahí adelante. Señores, tengo los plátanos friéndose. Tengo que sacarlo ya para majarlo. Mis fritos. Bueno, todavía no son fritos, pero van por eso. Ahora lo estoy majando. Dominicano que se respeta, lo maja con un vaso. ¿Qué es eso? ¿Cómo es que se llama la vaina esa que usan? El pilón. No sé. Más lindo que me están quedando. Precioso. ¿Con qué no lo comemos? Con salami. Obvio. Yo no sé cómo hay gente que puede decir que comérselo con huevo. O sea, yo no tengo nada en contra del huevo, pero el huevo con la creta. El huevo con los plátanos fritos. A mí no me gusta esa combinación.
Ahora echémoslo de nuevo. Otra cosa, señores, que el salami a mí no me gusta muy gordo. De que esa rota de salami que pone la gente. A mí me gustan finitas, mi amor. Mi mamá dice que yo la pelo, que yo la pico, que se puede ver el sol de tan finita. Pero es que a mí no me gustan esas rodas de salami gordas. ¿No? Ahí hay una. Ese es su grosor. Y yo no sé cómo es que hay gente que puede comerse una rueda de salami más gorda de ahí, pero ¿qué perrería hay? Plátanos hechos al microondas. Claro que sí, mi amor, fabuloso. Mira, sin microondas no me caso. Peoples, hasta aquí el video porque yo no puedo seguir grabando más porque mientras más largo, más flojera me de editarlo. Si ustedes oyen eso que me dije, concho, que este salami es muy chill. Y piqué más y lo estoy friendo. Pero hablamos el martes. Yo no sé cuándo yo vaya a subir este video. Por si acaso yo lo estoy grabando un miércoles. Cuando viene a ver yo lo subo, quién sabe, no sé cuándo. Pero suscríbanse al canal, vayan a seguirme a mi cuenta de Instagram y a mi cuenta de TikTok, que se la voy a dejar aquí abajito en la vaina de informaciones, esa vaina de comentarios. Y bye. Muy bueno que me quedan los fritos. No puedo casar ya. Pero sin microondas no me caso.